Halo semua, jadi pagi tu kitai bisi nutuk jerangau. Jerangau tu uh, dibai aku ari Miri hari nya. Jadi semua jerangau tu tadi bisi empat paket. Uh, tutuk aku udah tutuk lagi kitai ngerebus ya. Udah ngerebus ya kitai ambil ya uh, jus nya tadi nya simpan dalam tu. Udah nya aku lalu nyimpan ne dalam ais buk awak ke nyamai uhh diempa apai seduai indai ke tinggal ditu. Nyadi jerangau tu munyi ke padah dulu suba iya manah ke pengerai baka darah tinggi, kencing manis kena nuchi darah ga enti kitai pedis pedis urat uhh pedis urat pan tau uhh mayuh guna bukai jerangau tu ti manah ke perengka tubuh. uhh Nyadi Udah kitai nyimpan tu pagi irup uhh setengah gelas sebedau tinduk irup setengah gelas awak ka nama nya uhh ulih nuchi darah kitai tauka marka pengerai bukai au. Sema iya orang tu tadi bisi tepakai ke rachun tepakai ke rachun lalu empa tu uhh rachun ke dempa orang nya tadi tau tabar. Nyadi nya siti pemanah. Ajar rangau lah nyadi kitai selalu ninga ajar rangau tu awak kena mabuk tang ajar rangau tu iya mayuh guna ke bukai. Bukai semina ngirup te tadi ai ai nama nya ai beer, ai arak, ai tuak nya tabar tang rachun pan ulih tabar sema orang nya ti irup ka rachun beri kitai ajar rangau tu dia deh. Nama nya uhh rachun ke diirup orang nya tadi tau tabar au. Nyadi uhh tu gaya tutuk aku au tutuk tutuk baka tu uhh nganti kena mata pedih meh pedi. Tu kedua kali aku dah kena nama nya pecah tadi. Tutuk tu. Lagi kitai ngerebus iya. Taja kitai udah uhh ngerebus iya rampang atau tarik baka tu uhh ne sigi bisi rampang iya udah rebus enda muai iya. Simpan baru wang nya rebus baru. Enti baka aku di Miri ri nya dua kali aku ngerebus iya. Laban nyu nadai ga betul taja aku udah nama nya tadi ngerebus dua kali pan agi disimpan aku ga au uhh jadi pemayuh ai lebih kurang mayuh tu lah uhh mayuh tu chukup ungkur nya enti iya tiga paket baka tu simpan chukup untuk tiga botol baka tu uhh tiga botol baka tu satu point lima liter tu. Iya sigi enda nyamai dirup laban iya herba deh. Tang nya tadi lah laban iya. Uhh ubat ubat tu herba. Aku bisi sida iya ari Serikai bisi siku indu ku iya madah pedis amat iya angkat lebuh iya pegi ke tandas eh angkat ari agu nya tadi. Tang udah makai jerangau tu berasa nyamai ku iya. Nyadi siti da kaban aku ba ari Singapore ke bisi order ga. Maya nya uhh seberau tu ku iya bini iya pedis meh maya data haid. Tang udah makai jerangau tu uhh bisi ga whatsapp aku nyadi iya madah chukup manah ku iya. Bisi agi siku agi kaban aku di Miri dia. Tu meh jerita bukai ke tu ga. Tang aku enggai enda nusi ga pemanah jerangau tu lah. Iya tu bisi darah uhh darah tinggi enggau kencing manis lah. Tang utai ke medis iya ukai nya ukai bisi utai bukai. Utai ke enda dipeda ku iya. uhh Nyadi ku iya madah ka aku uhh maya utai nya datai iya enda ingat ka nama nama. Iya baka lost memory. Iya mamau lebih agi nganti kediri sunyi utai nya datai nyerang iya. uhh Jaku pandak kitai utai gaga orang lah uhh senang cerita. Utai gaga orang. Utai gaga orang nya uhh datai maya iya duduk kediri. Nyadi udah suah iya berubat ku iya. Beribu-ribu duit dada ambis. Nyadi orang nya tadi iya order pas paket jerangau ari aku hari nya. Speaker dua nai entu ingat ga aku udah di Miri dia. Udah makai nya ku iya, iya berasai uhh nyamai nadai agi kena serang utai nya. Nyadi pikir ku nama kebuah nya, nya ku berandau ngan lama ku berandau ngan. Bacha ku iya empu info ari uhh internet semua utai ke uhh ditusi orang bukai agi. uhh Jerangau tu enti iya nitih ke ilmu mistik iya, ti mistik Jerangau tu enti kitai simpan da dalam kereta ka dalam poket ka kitai ke babas ka. Makhluk halus tauka antu enggai nama nya enggai datai sema kitai aaa ooh pia ku ti aku. Lebuh iya digaga jus dirup kitai reti ne tadi makhluk halus aaa engka nya enda ulih nyerang iya jangka aku. Konsep iya maka nya laban jerangau tu nyu di nama nya udah dirup masu dalam tubuh begulai enggau darah iya deh. Jadi udah nya iya lalu berasai nyamai aaa sebedau ku pulai kitu kemari meli baru iya meli tiga paket ari aku manah meh tu ku iya nya kesaksian ari iya lah utai ke ditusi iya ngagai aku. Aku taja aku meli tu pan aku agi ngiga info ari orang pemanah jerangau tu ke pengerai tubuh kitai kelimpah ari kencing manis darah tinggi nya tauka aaa penawar rachun tauka alkohol. Aku agi ngiga sapa sapa kita ke bisi nemu pasal pemanah jerangau tu tau komen da baruh tu lagi aaa engka kita udah kala makai kala nguji jerangau tu au aaa. Okay, sema kita bisi paung jerangau pan tau madah ka aku au. Laban aku agi ka ngiga paung jerangau tu ke tanam kita sama bekunsi au. Ukai ngambi diri lah meli aaa pia iya. Okay. Udah tu lagi kita ngerebus ah. Tu agi ka nutuk tu. Kencang manis tinggi darah ka nang. Ka. Kencang manis darah tinggi. Tu kena ngelancar ka darah kitai. Oh. Awak ke maka ngedik ari nya ngedik ke pedis angkat eh. Mm. Pedis angkat ngedik ke nyu nyerauh ditu. Nya ku ka masa da makai tu. Oh. Laban darah dek angkai nya nak bejalai dalam ti nya. Sumbat. Uh, sumbat. Nya ku madah kedik ma lemai bejalai awak ke dek bisi peluh anang enggai bejalai. Pema kita enggai bejalai urat nya tadi nya enda ti nya nya. Darah ka sumbat. Hmm, darah dek ka sumbat nya dek. Ka ti nya anang Anak kelalu bekipas. Ah, tau ke baruh kia dek ke baruh niki kata kita ok bisi peluh mimit exercise deh. Anang kelalu duduk galik duduk galik makai tinduk galik anang. Bejalai. Ah, mesti bejalai. Anang ti nya nya. Nya ke urat kita tu tadi nyo. Darah nadai darah masuk. Nya masuk tu pernah. Darah enda lancar. Pernah agi mesti bisi exercise bejalai peluh-peluh mimit. Okey, dah. Kitai baru dah nutuk semua tu. Nyin tadi bisi udah simpan ku ga tu dua tu dua bungkus nyin tadi dua bungkus semua aku dua bungkus. Enti iya sebungkus tu tadi mimit giga ai beri kita. Hmm. Sepikit semua nya tutuk nya sepikit pa nya. Empat pikit tu tutuk aku tadi. Laban ku ninggal aku sebedau mayuh dah. Oh. Hmm. Ni peneka aku kitai lah nya mayuh iya. Kitai ulih ngasai. Tanya nya manya. Ba balak bau tu. Hmm. Nang sigi bau iya sigi enda nyamai. Bau sigi enda nyamai. Nama herba. Tau. Sigi enda nyamai. Bau. Hmm. Janji kitai gerai. Okay, diatu kitai uhh ngerebus jerangau tu. Nyadi tu gaya jerangau ti udah direbus ku tadi. uhh Tu iya ke dudi simpan ku aja. Simpan tu dalam periuk boom. Okay uhh periuk boom bisi pressure awak ka kuat agi lah. uhh Nyadi rebus kitai mega tu kitai meda udah mirah ai uhh dah chelum ai uhh. Okay kita tutup. Enti sampai kira lebih kurang sepuluh minit lah. Hmm. Okay, lagi kita meda ya baru. Jadi tu jerangau ke udah dipanduk kita tadi, udah direbus kitai. Ditu kitai akan ambil jus ya. Uh, jus ya ditapis kitai bisi ngena pemantis uh, baka tu. Au. Hmm. Jadi kita meda rampang tu agi mayuh okey. Besai jadi tu rebus kita baru. Tu dua tiga kali agi kita ngerebus tu. Hmm. Jadi tu lama udah lama delak aku ditu iya uhh tu udah simpan kitai di dalam botol lalu simpan kitai uhh ke dirup kitai selalu uhh. Nya tadi kitai Udah iya chelap, udah iya chelap kita lalu nyimpan di dalam botol au manah agi uhh dalam botol lah uhh enti nadai botol simpan dalam plastik tu pan manah au. Awak ka maya kitai ka makai iya kitai ngirup aja nibuh nutuk iya selalu. Tang kita dalam tu uhh lebih agi enti kitai uhh ninggal ke orang tuai uhh so gaga kita begitu dulu awak ke sida iya nyamai terus ngirup iya deh. uhh Ke manah iya rangau tu irup maya iya agi nyilu kuku lah. uhh Maya nyilu kuku manah iya dirup. Tang enti iya ti nya nya irup dalam ungah ku simpan dalam ais buk enti ku magang aku di Miri din uhh simpan dalam ais buk. Nya kitai enda kiruh lah nutuk selalu meh kitai ka uhh makai uhh. Laban jerangau tu tadi uhh nama tadi keterubah iya manduk iya kuat uhh manah champur kitai ai mimit lah mung champur kitai ai mimit okay champur Ambi ke chunto baka ngena kelas tu simba kitai setengah tu champur kitai ai nya irup kitai sekelas pagi tauka sebedau kitai tinduk. Ai udah panduk udah manah ai tapis lah manah agi ai tapis okay. Nyadi udah nya tadi rampang yang tadi kitai simpan ai baru udah nya kitai lalu manduk iya. Simpan kitai ai kitai lalu. Anu ai baru, anu baru. Au. Uh, jadi kita yang tadi uh, yang pujus ulih gaga kitai baka tu simba kitai di dalam icebox udah nya. Okey. Ya ya, terima kasih uh, awak ke kita tertarik ba pengerai. Lebih lagi kita ke bisi penyakit darah tinggi, kencing manis, pedis urat, uh, orang tuai lebih lagi. Uh, Okey, tau irup. Tu mah uhh ai jerangau. Okey, jerangau ti udah direbus diambai ambi ai iya aja. Nyadi chelum tu tu keterubah iya tu tadi. uhh Chelum agi. uhh Tu nyeruri agi nyemirih agi uhh Tu kuat tu keterubah iya. Meda ke chelum tu tu. Nyadi ai jerengau tu lagi simpan dalam ais buk simpan dalam ais buk uhh ni maya seduai ka ngirup uhh seduai ngambi iya uhh baka tu chara kitai hehe awak ka sida iya tadi uhh apai enggau indai engka seduai enggai kiruh nutuk nya ngerebus nya selalu ari nya tadi seduai ngambi ari ais buk lalu terus diirup uhh tu meh jus jerengau ti udah digaga aku. Au laban tu kuat nadai champur ai uhh udah ari periuk panu tadi nadai champur ai bukai uhh so ngirup pia anang kelalu mayuh lah engka iya uhh champur ai mimit tau mah okay jus jerangau ti udah digaga aku gaga ka apai enggau indai uhh. Ngeranggai seduai ngirup tu lebuh udah digaga. Nyin. Ah nya rampang tadi. Ah tu rampang ah. Ah tu rampang ah. Ah jembi baru udah jembi baru ni maya ka ngerebus rebus baru ila. Tu ari empat paket tu tadi. Siti paket tu pemayuh ah. Empat paket udah rebus ah baka tu. Ila jembi iya udah jembi simpan lalu nya tau rebus baru agi kuat. Agi kuat bau iya. Okay.